Tikulandireni omvera nonse kwina kulikonse kumene muli lero pa 30 March 2026 lolemba tsiku loyamba la ntchito dziko lonse lapansi. Lero anthu amakhala kuyambanso ntchito kuchokera ku weekend, kuchokera mukupuma kwina kulikonse kumene anthu amatha kukhala nako. Ena sapuma, amagwira ntchito usiku ndi usana. Zimenezo ndizofunika pa moyo wa munthu wa tsiku ndi tsiku, popeza Baibulo linena kuti osagwira ntchito asadye. Muli ndi ine imwe uja Pastor Moses Shumba. Lero ndabweretsa nkhani zakasakaniza, komano ndisinafotokoze nkhani zakasakaniza ndimafuna ndimuyamike Mulungu pondizunsanso ndi moyo wina watsopano lero, mawu ena atsopano lero, mawu omveka bwino, mzimu wabwino, komanso moyo wathanzi, kuti Mulungu amandikondera nthawi zonse kuti ndizikhala nanu limodzi pokupatsirani nkhani zofunika kuti muzizidziwa. Amalawi, choyamba kwambiri kumuthokoza Mulungu, kumuyamika wamwambayo, kumpatsa ukulu, mphamvu, ulemu komanso chipambano, makamaka chifukwa cha zomwe amatichitira moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Izi zitipangitse ife kubwera ndi kukhala ndi chipambano chachikulu nthawi zonse, kuti pamene tikukhala, mmene Tola imafotokozera, ndikafika mawu otchula kuti Tola ndikunena za mabuku 5 a Moses, kuyambira Genesis, Exodus, Levitico, Numeri komanso Deuteronomy, 5 books of Moses. Buku limeneli muli mawu amene amanena kuti amatichita ife kuti tiwapose adani athu ndi kukwezanso ulemerero wake pamwamba pa adani athu. Amapanga zonsezi ndi Yehova Mulungu, Atate okoma mtima. Zamukomeranso iye lero kutizunsanso ndi moyo, kuti lero tikayankhule ku dziko, tikamveke ku dziko, inunso mukayende ku dziko, mukaoneke ku dziko, dziko likakumveni kuti inu mulipo, dziko likandimve kuti ine ndilipo. Zonsezi zachokera mu zisomo zake. Choncho tiye tikamuyamike, makamaka munyengo imene ya Lenti, makamaka munyengo imene ya Pasaka, imene timakumbukira zinthu zambiri zimene zinachitika munyengo imeneyi. Ena amakumbukira, monga ndinafotokozera wiki yatha, kuti amakumbukira masautso amene Ambuye wathu Yesu Khristu anakumana nawo. Ena amakumbukira kuti Yehova anatipulumutsa m'dzanja la mfumu Farao, mu ukapolo osaneneka, kutipulumutsa ife kudzera kwa makolo athu, tichosa mu ukapolo kutipitisa mu ufulu. Lero tili pa mtendere mmene tabadwa ife. Ena aife tabadwira mu chipululu muja, ena aife tabadwira mu Kenani, ena aife tabadwira moyenda, ena aife tabadwira muno mu dziko lino la Malawi. Koma zonsezo timazikumbukira nthawi yake imeneyi, nthawi yodzikhuthula, nthawi yochotsa nkhawa mkati mwathu, nthawi yoyimirira Mulungu ndi kupereka maumboni kuti Ambuye zonsezi ndinuyo. Popanda inu ine kunalibe, popanda inu ichi chine sindikanakhala nacho, popanda inu banja labwino ngati li sindikanakhala nalo, popanda inu sindikanakhala ndi ntchito yabwino ngati iyi, popanda inu sindikanadziwika ku dziko lapansi. Zonsezo zoyenera kumuthokoza nazo Mulungu. Nyengo yake ndino imene anthu timakhuthula mphumphu zathu pamaso pa Mulungu wathu ndi kumpempha ndi kuti iye atimvere ndi kutichitiranso zabwino. Tiyamike kumwamba kuti nthawi zonse tikapempha amamva kuyankha kwathu.
Amalawi lero ndifuna ndifotokoze zinthu zina zimene takhala ndikuzifotokoza masiku 2-3 mbuyomu zamba kuoneka, zamba kupherezera. Kunabwera akavuwevuwe ena ake maejenti amene amafuna kusokoneza mwanena kuti Dr. Jane Ansa amene ndi vice president akufuna kupanga resign. Ndiye mwamva ena nomwamva akuyankhula, ena nomwamva akuyankhula aboma akutsutsa kuti ndi zabodza. Ena nomamona dzulo Dr. Jane Ansa ali kumapemphero akulimbikitsa mpingo kugwira ntchito limodzi ndi boma. Amene nduja amafuna kupanga resign uja angamalimbikitsa ndikugwira ntchito ndi boma, manena zona agang'anthi inu, agulugunyintha inu, akhakhati inu, abampini inu. Ndiye ndimafuna ndiyankhule izi kuti pena ife tikamayankhula timayankhula kuti no dziko limve, ena amadandaula, ena amakhumudwa, ena amasangala, koma sitidzasiya kudzudzula poyenera kudzudzula, sitidzasiya kuyamikira poyenera kuyamikira, sitidzasiya kukonza poyenera kukonza. Ngakhale kuti munthuyo amene mukumkonzayo amakonda zotukwana-tukwana, ine ndikuti inde utukwane. Lero ndikutchulanso dzina lako utukwanenso, chifukwa anthu amakudziwa kuti iweyo ndi wotukwana. Iweyo umadziwa kumkumba munthu, kumba, koma bora anthu amva uthenga. Kunachitika maliro chigawo cha kumpoto. Ambusa amene sanalinso katingolekeza pomwepo pa ubusapo. Ndiye president wa dziko lino mwachifundo chake anatumiza anthu kumeneko kukamuyimirira. Mundimvetse kwambiri. President His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika anatumiza Apostle Timothy Koviwa ngati mulangizi wamkulu pa nkhani za uzimu kukamuyimirira, komanso ngati munthu amene anamwalirayo analinso mbusa, ndi abusa okhaokha kukayimirirana. Nkhani yabwino kwambiri, potengenso kuti profesa ni munthu wopemphera kwambiri, zinamkomera kuti amutumize mbusa amene Apostle Timothy Koviwa on his behalf. Muja ndinafotokozera. Chinamkomeranso president ngati iye president tumizanso president wachiwiri kwa president mchigawo chapakati mchipani cha DPP Honorable Japie Tuwa Muhango. Amene amatumiza anthu amenewa ndi mfumu ya dziko la Malawi. Pali mfumu ya dziko la Malawi amene ndi president, pali mfumu ya chigawo amene amakhala paramount, pali mfumu ya dera amene amakhala inkosi, amene mfumu ya mtundu imene imayimira mtundu monga mtundu wa Chingoni, mtundu wa Tumbuka. Ndi pali mfumu ya dera imene makhala chief, senior chief. Ndi pali timafumu tina tating'ono ta chigawo toti mwina manyumba 30. Mfumu imeneyo timanyakwawa, koma onsewa mfumu yawo ndi His Excellency President. Chifukwa akafuna kuti akukweze ukhale pa usinio amakweza ndi president.